Kardom, Time News Diphu along pen neli adap abirta kethan bangpi nelimen Puja Terangpi, lason non birta angton pen arju-ik tha. Vosik niphai 26 arni adap porphai 10 apor malom Sangti Hidi mate Balipathar High Secondary School pathu aklam along KSA, ex UPLA lapen bike rider atum pen chelangpet pen International Day Against Drugs Abuse, Illicit Trafficking aputhak Balipathar pathu aklam pen bike rally Sarupathar MAC angkang bike kapachejeng pon. Pirthe adang along drugs kecho aphai nangke-ong pen monit akai along kethidun kanahok kedo theklongsi United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC atum ingkrung ingchaponsi UN General Assembly along ingdeng 42, 112, 7, 3rd December 1987 aningkan cheparai ponlo. Je Vosik 26 ke International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking pusi irponlo. Labangso kerim nangkok ke drugs kecho pen akeheno dak hamphang along pen kepavirji aphan. Tangte la drugs pen ko-an kaphere meme aputhak nangli neli lapen nangli somar kapajokji aphan ko-an cheroktok dolo. Drugs kecho mate kerim arta 16 pen 26 angbong malom henlo aphai ke-ong pusi thanpon. Pini International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking katalonpon along kadokave bang 300 sose atum chetongdunsi bike rally kepadopon ingsamjin pen pachunpon. News Desk Report, Time News Diphu. Pen lapuson bike pachejengji aphan nelitum chesik chetang pulo nelitum. Ilitum kadokave ra chinilo, manghumeme mate ilitum chechini un-e pin pen ilitum hamphang mate la kethurmi ove kimi atum drugs kerim aphai penang an bat tanglo. Pudam pulote pharo angbong pen phan phlikep 40% bake rimdet. Lasonsi nelitum theklong, lasi nelitum ex UPLA Welfare Society lapen Karbi Lo Charli Asong hamphang hini sanchom hini nelitum chingrumsi pini labangso anti drugs awareness rally abang pangcheng ponlo. Konat pen konat pensi nanglitum pini labangso ajai meeting? Nelitum non ma kala Sarupathar MAC angkang rong atok anu same pini awareness mate bike rally abang padodamji. Lapen school along same longlongni kahumri pon aphan nelitum chesik pon. Athepi kopine ke-en pon do ma pini nanglitum? Athepi ke nelitum lahelo, araki ahormu senot lapen kai chepajok lapen tovar mi damoi. Nelitum non ang kachetong bang 100 soselo. Lapen bike abang hum 50 bak soselo. Chevang chelang apor ahut nanglitum lapuson kedeng ponji ta chesik do ma? Kachesik do, athe lake drugs ake isi khei aphan hamphang aphan phere meme ahormu. Lapen arnivang si batbom ason lasi kekhang do aphan nelitum kevangji arni same cheroktok pen doji lapen hamphang along lahai ahormu kapavedet aphan an pen bor-i ponji. Kecho atum ma somar chobomlo, sitame la PF po parents atum ta kachelang un kenangsot, atum chelang un-edet ke. Kalang, kalang. Sopo ta kopi la nangtum aphan kari. Lahenlo nelitum dak isi nelitum isi a-leaflet isi ke mono paklang pon do. Je labangso kecho along abang ke mo pen ta neli panglo hini kethom apot tahai. Labangso kerim nundet abang ke hem isi along abang atumon memedet apot tahai. Hem isi pe kachetonte labangso pen aning kopine dokok tahai. Si a-reason do lapen ke kopine aning kachedok kopine chehanglo laso pen ke, keplutdun pen mat lason pen ta chodet tahai. Lapen ajirpi jirpo kachelang along ke memedet halatum abang puri dunlo hala det tahai. Lapen ke kopine financial mane tangka maha kedure labangso a-problem pen dokok tahai. Lasonsi kaprek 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 pen a-reason do-o tahai. Ta hala nang lapen ke apak kaprek a-reason avepin pen tame kecheng kopine chomat lang koson jine iphong vet kethangtheji. Lason kamatha atum ta do, kopila chomat dunlang, lason tame chomat dunpo ke chomat pen ke kopine kecheng doji laso araki hani laso pe kachomat le kechenglo pote labang ke aphi ke chijok un-elo. Lahai dolo, si labangso along abang ke ilitum api apo aphrangsi ke hala pholok an pisi klemji, pho phengko pensi klemji, prevention is better than cure pupu itum do lasi lahai klangklengko pen itum kosonsi kepajok me api apo helo kethene. Lasi la api apo pute koposonlo, alangtum aphan osomar atum aphan kai mar kanghon pen lahenlo, lapen ke osomar atum aphan je kai tame open nangji, open minded, mane osomar pen chingki ke chethanthe abang chokche. Kai ta kopi alam ta osomar si self well. Aso ahormu late api, adhek atum kedo osomar aphan chingki o-edet. Lason chingki o-e ta hala kopi ma kamatha lasonsi dampo sitame kai mata la cheroktok si osomar aphan kachethan kangchek pen kali tame la ka well informed labangso kopi ma day to day labangso ahormu abang itum paklang thekpo nangpo lapen ke alangtum non isi ahormu, sexuality alam pen chenglok kadokave atum than paklar thek nangji labangso ahormu. Lasi lasonlo pote kevangji lang ke avedetji. Non abangke loplot laso ahormu dokok keti apotsi mo pholok ansi api apo atum chepupin. Athema lake pholok pen an pen keklem ahormu kali, iphong pen pen kechokji ahormu kali, lake piyo piyo pen. Lapen thu laso abangke koni puithu abangke api apo atum tame ahan araki ahormu kecho abang, araki ahormu kecho abang osomar angno abangke paklang deni. Athema osomar abangke ili alam kethan pen bo-an mate hala akam keklem abangsi latum ardi pirong. Lasi api apo atum ta chodet pen osomar atum abangke thanthe pin chori pu pupe dus ta halatum kecho aphan bor-idetji. Lahelo aphrangsi api apo atum ta laso araki ahormu pen osomar athengno pen abangke kecho kopine pen kachepajok aphan alanglitum klem nangji. Lahelo.